Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Lai sai bat mu, lusha gam akyu hpyi ai hte seng nna shara, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e htawn tsun n-gun jaw lai wa sai re. Dai lusha gam akyu hpyi ai mungga hpe na la ai ni, lusha gam ai hpung masha ni grai law wa lam hpe mu mada ai hku re. Dai ni anhte Hkristu a asak hkrung lam hta lusha gam akyu hpyi ai ngu grai ahkyak ai. Lusha gam akyu hpyi ai lam n nga ai wa asak hkrung lam gaw hpa dagu pa wa ngu n nga ai lam rai nga ai. Dai majaw lusha gam akyu hpyi ai wa asak hkrung lam hta Karai Kasang kaw na dagu pa wa hpring hkra lu ai ngu hpe tsun mayu ai hku re. Sha mung dai ni, ndai bat na matu shagam akyu hpyi ai hte seng na sha bai matut na htawn tsun na matu hkyen lajang ai wa, hkra n rau lu, n rau lu, hpa she n rau re mu n chye, bawm sawp la na ten pyi n lu ai. Ya she hkru hkrit hku daw ni ngoi jang she, Karai Kasang a hkrung ai mungga shagam akyu hpyi hte seng na me e, yawng hkra Karai Kasang hpe tsawra ai ni bai hkam la lu na matu hkyen lajang ai lam hku rai nga ai. Yawng, rai yang gaw, dai ni anhte shagam akyu hpyi ai hpe e, hkaja wa shaloi, shagam akyu hpyi ai ngu gaw, Chyum laika hta e, Madu Yesu Hkristu rai n shangai ai BC 1400 ning kaw na mu hpang ai ngu hpe chye lu ai hku re ai. Ndai gaw Mawshe a bat kaw na shawng hpang wa ai ngu hpe chye lu ai hku re ai. Chyum laika hta lusha gam akyu hpyi ai ni gaw grai law nga ai hku re ai. Madu Yesu Hkristu nan mu, Karai Kasang a atsam magam bungli, dai ni shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai amu bungli rai n galaw hpang yang, nhtoi 40 ya, 40 na shagam akyu hpyi na galaw hpang ai ngu hpe mu lu ai. Rai na she, myihtoi Elia mu, Karai Kasang hte kanawn mazum ai, nhtoi 40 ya, 40 na shagam akyu hpyi ai Karai Kasang hte kanawn mazum ai ngu hpe chye lu ai. Dawi mu, shagam akyu hpyi ai ngu hpe chye lu ai. Na kasa Pawlu mu, alang lang shagam akyu hpyi ai ngu hpe chye lu ai. Mawshe mu, Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai shaloi, htawng Sina bum ntsa hta Karai Kasang hte kanawn mazum ai, nhtoi 40 ya, 40 na ashat mu n sha ai, ntsin mu n lu ai, Karai Kasang hte kanawn mazum ai ngu hpe chye lu ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte nambat langai hta lusha gam akyu hpyi ai hte awng dang lam lu la mai nga ai. Nambat lahkawng hta lusha gam akyu hpyi ai hte tinang a amyu ting hpe hkye la lu nga ai. Nambat masum hta lusha gam akyu hpyi ai marang e Karai Kasang mara raw ya nga ai. Rai yang gaw, ndai masum hte anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte ni jawm hkam la sa wa ga. Nambat langai lusha gam akyu hpyi ai hte awng dang lam lu la mai nga ai. Anhte ni chyum daw hti ga nga yang, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 4, daw kaji 2 re ai. Ya shani 40 ya, shana 40 na tup shi lusha gam nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta? Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6, daw kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, nga n tsun a ni? Dai hpang, nga tsun nga i? Dai hpang e Karai Kasang hpa baw jaw na ta? Dai nlang ngu ai gaw, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu hte n nawng anhte hpe jaw kau ai lawm wa ai shaman chyeju ni yawng hkra anhte hpe jaw na, ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu mu, sumsing hte seng ai shinggyim masha ni hpe rai n hkye la ai magam bungli hpe rai n galaw shi yang, shi hpa baw shawng galaw ta? Karai Kasang hpe shawng, shi shawng nambat langai aten jaw ai. Nhtoi 40 ya, 40 na loi magam bungli n re lu dai ni, ya anhte ni shasha akyu hpyi nga yang pyi lagawn ai, ip ra shang akyu hpyi nga yang pyi lagawn ai, shaman chyeju nga jang grai ra ai, akyu hpyi yang grai lagawn ai, hkye hkrang la lam sharin hpawng nga jang gaw, masha kachyi sha sha, shaman chyeju law law lu wa baw re nga jang, masha she chyat, nawku jawng pa n shang, hpaw hkan she, hpaw hkan she shachyaw la hkra rai na i, o maga de she masha shadun ra na hkra, dai hku rai na galaw. Rai tim dai ni, Chyum laika hta gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Ndai tsun mayu gaw, shagam akyu hpyi hte hpa n seng na re ngu na tsun yang tsun na re. Rai timung, Karai Kasang tsun mayu ai gaw, shawng ningnan i, nga tsun da, shawng shawng anhte mahkra magam bungli re n galaw shi yang, shawng shawng Karai Kasang hpe shawng anhte aten jaw na galaw hpang wa re yang awng dang na re ai. Ya Madu Yesu Hkristu pyi gaw, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na amu magam bungli galaw na ten du wa sai. Lamik kumla law law hte shi tara hkaura tsana re hpe shi chye ai. Dai majaw shi wenyi n-gun dagu pa wa la na matu Karai Kasang kaw e, nhtoi 40 ya, 40 na shi shagam akyu hpyi ai hpang e she, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai wudang lam hpe shi galaw hpang wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta mu, Madu Yesu Hkristu zawn e na, Karai Kasang a magam bungli n galaw hpang shi yang, shing n rai lung seng rai n galaw hpang shi yang, shing n rai ndai shata tup na matu asak rai n hkrung shi yang i, anhte 2 mi shing rai 2 ya, shing rai 3 ya, shing rai nayi 5000, shing rai nayi 52000, shat gam akyu hpyi nna galaw hpang wa rai yang, anhte asak hkrun lam hta n gawng dang na lam langai mi mung n nga ai. Dai majaw nampak langai Karai Kasang hpe anhte baw tawn da u, baw tawn da nna Karai Kasang baw ap ya rai yang, Karai Kasang mahkra lit la nna shaman ya na rai nga. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3 hta, na a amu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang nang myit ai hku grin wa na ra ai. Na amu magam bungli yawng Yehowa hpe ap da, shing rai yang nang myit ai hku grin wa na ra ai. Dai amu magam bungli ap da gaw, kyu hpyi hpe tsun ai rai nga. Kyu hpyi na ap ai. Kyu hpyi kaw na ap ai, pa naw gaw shat gam akyu hpyi na ap ai gaw, grau na hti yaw mu nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni shat law law hte sha jahkru kaw na akyu hpyi ai hte, shat gam na akyu hpyi ai pyi grai sha ya gaw, shat gam akyu hpyi ai ngu gaw, hpa nan kan kaw n rawng ai, asan aseng myit masin simsa de Karai Kasang kaw akyu hpyi. Ya anhte shinggyim masha ni gaw gumhpraw tam ai hpa na tam ai rai, am hpa am, shat lu sha sha nam tam ai, n rai ni? Dai ni nang gumhpraw tam ai hpa majaw tam ai rai, tinang kan hpring na matu. Hpa majaw gumhpraw tam ai rai, tinang kashu kasha matu rai nga ai. Gumhpraw tam ai ngu gaw, masu magaw mu lawm wa ai, masha hpe jahpoi jahpyak ai mu lawm na, masha ni hpe manawn ai mu lawm na, masu magaw na tam la ai gumhpraw hte shat mari sha ai, masu magaw matsa mawa galaw na masha ni hte dangrang hkat na, hpaga ga na lu la ai gumhpraw hte shat mari sha ai. Dai shat law law hkru hkru sha bang na Karai Kasang kaw akyu hpyi yang gaw, gara hku rai na law. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, mai kaja ai magam bungli hte tinang a kan hpe lu bau na matu, tinang a kun dinghku hpe lu bau na matu mung, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi na mai kaja magam bungli hpe tam galaw na mung grai ahkyak ai. Dai majaw, shat gam akyu hpyi nna akyu hpyi ai gaw, grau na hti yaw mu nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Rai yang gaw, anhte shat gam akyu hpyi na galaw hpang ra ai. Shat gam akyu hpyi na galaw hpang ai hta, Karai Kasang gaw lawm ya na re ai. Ya mungkan kaw na tara hkaw sara kaba ni law law nga ai yaw, manu mana nga shat gam akyu hpyi na galaw hpang na, tara hkaw sara kaba ni byin mat wa ai. Ya, Myen mungdan kaw e, yu dat ai shaloi sara ni law law nga ai, rai timung, dai ya, anhte ni grai mungga madat na grai n-gun lu ai, Sara Dawut La nga ni, na ga na rai nga, dai Sara Dawut La ya na zawn ai tara hkaw sara kaba rai n byin wa ai ahkying aten hta, shi shat gam akyu hpyi ai nhtoi 20 ya jan akyu hpyi kau ai nga, shi sakse hkam ai, na ga ai. Yu, nhtoi 20 ya jan shi sakse, nhtoi 20 ya jan shi shat gam akyu hpyi kau nna shi, Karai Kasang a atsat atsam magam bungli tsap sa wa shaloi dai ni, mungdan shara shagu hta Karai Kasang shi hpe jai lang hpang mat wa ai. Hpa na ta, Karai Kasang hpe sakat anan jin, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng na galaw hpang ai lam nga ai majaw re ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng na galaw hpang re yang, awng dang ai ahkaw ahkang jaw na re ai. Ya nkau mi, ndai shata na matu dai ni shat gam akyu hpyi ai nga ma ai. Ya na ta na shata mung, praw langai ai shing shat gam akyu hpyi mu, shata mi na tup, du wa na 2019 ning hta rai timung, 2019 ning a matu na shat gam akyu hpyi ap kau na, Karai Kasang a matu na ap nawng na sak hkrung u. Maning na awng dang ai hta, hte ning na grau awng dang ai ahkaw ahkang jaw na re ai. Ya Israela amyu masha ni gaw, 1 mi hta nhtoi 24 ya shat gam akyu hpyi ai hta, January shata gaw rai na rai nga, ya dai ni anhte nyung January shata gaw akyu hpyi ra ai, 1 mi na matu, bat mi na matu langai a shing akyu hpyi ra ai, shata mi na matu praw langai a shing akyu hpyi ap kau ra. Rai yang gaw, shata mi tup galaw na magam bungli mahkra hta Karai Kasang shaman ya sai, bat mi tup galaw na magam bungli hta mahkra Karai Kasang shaman kau ya sai. Dai majaw, tinang kun dinghku a matu mung tinang shat gam akyu hpyi na, anhte ni woi awn chye ra ai. Ya Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe woi awn ai rai nga, manu mana seng ai hta bai amyu masha ni hpe Hkanan mung woi wa, grai myit galu ai Chyum laika hta matsan din tawn da ai. Grai myit galu ai. Akyu hpyi lam gaw anhte ni sharun la rai nga. Oh, shat gam akyu hpyi ya masing hpe kadun ai rai timung, Yesu Hkristu hte kanawn mazum wa ai, Karai Kasang hpe grau nna ayung tsai wa shaloi, tinang gaw grai nna myit galu wa lam hpe e hkam la lu ai. Dai majaw, anhte lusha gam akyu hpyi yang, tinang magam bungli awng dang wa ai, lungseng galaw na rai yang mung, lusha gam akyu hpyi na galaw u. Tinang shu mashi shu masha mahkra matu lusha gam na akyu hpyi ap kau rai yang, na shu mashi shu masha mahkra hta Karai Kasang gaw shaman ai chyeju, nga mu nga mai chyeju jaw ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Lahkawng hta lusha gam akyu hpyi ai hte tinang amyu ting hpe hkye la lu nga ai. Ndai grai ahkyak ai law ya, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, majan byin ai 7 ning 8 ning rai sai. Dai ni ten du hkra anhte ngang ngang grin grin ai na me, Karai Kasang makawp maga nga ai gaw, htau ningbaw ningla ni du kaba, gam shawng ni shat gam akyu hpyi ai, du kaba nban na ni shat gam akyu hpyi ai gaw, oh, du kaba ni, du kaba ni, tinang a hpyen ma ni yawng a matu sha kam akyu hpyi nna, woi awn nga ai. Dai majaw dai ni wunpawng amyu sha ni ya ten hkra woi awn ai lam hta rai timung, majan shang ai lam hta rai timung, awng dang nga ai lam re ai. Dai majaw, tinang amyu hpe, tinang gaw hkye la na rai yang, sha kam akyu hpyi nna, anhte hkye la makawp maga ra nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte Chyum laika hta e hka ja wa shaloi, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 20 daw kaji 3 hta e, ndai Yuda hkawhkam Yehosafat gaw, shanhte hpe hpyen yawng hkra wang shinggrup kau sai. Dai ahkying aten hta grai hkawhkam Yehosafat gaw grai hkrit ai majaw shi, Karai Kasang a man hta shi a hpyen ma ni yawng hkra de shat kam akyu hpyi na du matsun dat ai. Shaloi, shanhte yawng hkra shat kam akyu hpyi ma ai. Daw kaji 23 du wa shaloi, shanhte ni Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hte e, hpyen ni shanhte shada da sat nat hkat na, mahkra tsai mat ai, ngu ai hpe chye lu ai. Yu, nang nan Karai Kasang man hta kyu hpyi nna nang ap nawng tawn da u. Kyu hpyi pyi shat kam akyu hpyi hte nang ap nawng ai rai yang, na a hpyen ni Karai Kasang jeyang kaw na re. Yu, ya ndai Yuda amyu ni hpe Karai Kasang makawp maga ai. Shanhte ni nhtu langai mi hte masha n sa sat ai, shanhte hpyen ma langai mi n si ai, hpyen ni shada da sat hkat nna, htaw, mahkra arum ara rai mat wa ai. Dai gaw kaja wa nnan shat kam akyu hpyi ai hte tinang amyu hpe hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Dai majaw na a asak hkrun lam hta mung, shat kam akyu hpyi ai hte tinang amyu hpe anhte ni hkye hkrang la ra lu? Ya Chyum laika hta e yu wa shaloi, shat kam na akyu hpyi wa ai lam law law nga ai. Dai hta e, Esta mung, shi a amyu masha ni hpe shat kam na akyu hpyi ai, ngu hpe chye lu ai. Haman gaw Yuda amyu ni hpe mahkra sat kau na matu, hkawhkam wa kaw e, wa bawng ban tawn da sai, hkawhkam wa ahkang jaw sa, dai ahkying aten hta Mordekai hte Esta gaw dai shiga hpe na shaloi, grai yawn grai myit n pyaw, grai hkrap hkam sha ai. Dai ahkying aten hta Esta gaw, Yuda amyu ni mahkra hpe zuphpawng da mu, masum ya shat kam akyu hpyi ga, hpa mung hkum sha mu, ngai hte nye a shingnan num ni mung shat kam akyu hpyi na ga ai, nga na shanhte masum ya shat kam akyu hpyi ma, shat kam akyu hpyi ngut ai hte, Karai Kasang shanhte hpe myi man nhtoi jahtoi ya ai. Yu, Esta masum ya shat kam akyu woi hpyi ai marang e, Yuda amyu ni hpe sat na ngu ai tara dawm kau ya ai. Htaw, Yuda amyu ni hpe sat na, Mordekai hpe jen sat kau na matu hkyen ai Haman wa hpe mahtang Mordekai a shara kaw jen sat kau ai. Dai Haman a shara hta Mordekai hpe bai shara jaw ai. Dai mungdan hta Yuda amyu ni Karai Kasang a man hta myi man pa wa ma ai. Karai Kasang a myi man jaw ai hkrumu shanhte hkrum ma ai. Shanhte hpe sat kau na nga timung, Karai Kasang hpe kyu hpyi ap kau ai shalang, shanhte nambat langai shanhte amyu ni lawt lu, nambat lahkawng shanhte amyu ni myi man pa ai, up hkang na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya wa ai. Dai majaw, dai ni hte asak hkrun lam hta mung, shat kam akyu hpyi ai hte, tinang amyu hpe hkye la ga, ya nkau mi a kashu kasha ni hkyi ya ya ma sai. Rai timung, kanu kawa ni shat kam akyu hpyi ai lani mi n nga yu ga ai. Tinang a kashu kasha ni grai madang n dem mat wa, myit dum ai shat kam akyu hpyi na shaman ya lam n nga ai. Dai majaw, tinang amyu ni gaw hpa lam hta mung galu kaba lam n nga, hpa ga lam hta mung hpang hkrat, shaman chyeju lam hta mung hpang hkrat, laika hpaji lam hta mung hpang hkrat, nga sat nga sa madang hta mung hpang hkrat, yawng hkra hpang hkrat nga. Dai majaw, ndai mayak mahkak lam mahkra kaw na lawt lu na matu, anhte Karai Kasang a man hta shat kam akyu hpyi ai hte, anhte kaja wa Esta gaw shi a amyu masha ni hpe hkye la ai zawn, anhte amyu ni hpe tinang mayak mahkak, tinang hpyen ni kaw na shat kam akyu hpyi na hkye la sa wa ga. Rai yang gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw kaja wa awng dang ai chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang anhte hpe bai jaw ya na re ai. Ezra mung, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang makawp maga na matu, lusha kam akyu woi hpyi ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta mung, tinang a amyu, tinang a madu wa, tinang a kashu kasha, tinang a madu jan hpe Karai Kasang galoi mung makawp maga nga na matu, lusha kam ndai hku na mung anhte akyu hpyi ya ra nga ai. Masum hta e, lusha kam akyu hpyi ai marang e Karai Kasang mara raw ya nga ai. Kaja wa ndai lusha kam akyu hpyi ai marang e Karai Kasang mara raw ya ai, ngu hpe mu lu nga ai hku re. Gara kaw mu lu a ta, ngu ai shaloi, Yona laika daw kaba 3 kaw hti yu ai shaloi mu lu ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, daw kaji 5 hpe hti yu ga, ya Ninewe masha ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ma ai rai nna, lusha kam na ladaw tawn da ma ai hte, kaji ai ni kaw na kaba ni du hkra lachyik nba hpun ma ai. Daw kaji 8 hta, masha hpe mu, yam nga hpe mu, lachyik nba jahpu nna, Karai Kasang hpe ja ja hpyi jahtau shangun mu. Kaja wa langai hte langai tinang nan n hkru ai lam hte tinang a lata a kashun kashe amu hpe kau da shangun mu. Rai nna, ndai Chyum daw hpe hti ai shaloi, hpa na ndai hku kyu shat ga mu, kyu ai hpyi wa ta, ngu ai shaloi, Ninewai masha ni gaw n hkru n kaja, n shawp n kap ai, yubak galaw ma ai, Karai Kasang man hta matsat shabat galaw ma ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Yona hpe Ninewai mare de sa nna, dai amyu ni hpe sa sharin shaga u, Karai Kasang jeyang na lam sa tsun u, ngu shaloi, Yona mung n kam sa na hprawng ningli hkawm mat wa ai. Ya Ninewai masha ni pyi naw gaw hkye hkrang la hkrum na matu yaw, Yona mung manu mana jam jau kau hkrum ai, htawng nga kaba mung a shaga nga, jam jau kau hkrum ai. Ya dai ni anhte tsun ga nga yang chyawm gaw, aloi sha rai na nga ai. Anhte Yona ngu wa Karai Kasang ga madat na nga kaba mung ut kau rai nga nga, aloi sha tsun kau ya na rai nga. Rai timung, Ninewai masha ni hkye hkrang la lam hkrum na matu, manu mana, htaw ra ni hkye hkrang la lam hkrum na matu, Yona hpe Karai Kasang nan mu, gaja wa nan ahpu hka jaw shangun ai ga rai nga. Htaw hprawng hkawm wa shaloi, apyaw ha nga kaba mu, asin tin lam mahka taw nga, dai gaw Yona hpe kabai bang dat, Yona mu masum ya tup nga kaba kan kaw rawng nna, Karai Kasang hte ga shaga akyu hpyi nga ai. Htaw nga kaba mu, Yona hpe kan kaw ma-ut da yang, shat lu sha n rai nga ai. Dai hku grai hkam sha yak ai. Nga kaba masat sa bang ai hpe sha Yona mu, masat sa hkam la rai nga. Yu shat mu n sha, masum ya 17 malai na akyu hpyi ai. Nga kaba mu jam jau hkrum dai lam ahpu hka pe na akyu hpyi ai. Ndai ni nga kaba mu masum ya, Yona mu masum ya. Dai hpang e Yona hpe taw, Ninewai mare de sa dat shangun ai. Ninewai de sa na Karai Kasang jeyang na lam, Karai Kasang sharin shaga na lam, myit malai lu na sa tsun shangun ai. Akang woi ga pyaw sa tsun re lu, nanhte myit malai lu mu, Karai Kasang grai pawt nga re lu, myit malai mu yawng sa tsun re. Yona manu mana jahtau nna tsun ai, marawn nna tsun ai. Dai shaloi Ninewai kaw na masha ni yawng hkra myit malai lu ai yaw, hkawhkam wa du hkra myit malai lu ai, dai majaw, ma kaji, ma kaba, dusat dumyang yawng hkra hpe lusha gam, shat n jaw sha, ma kaji ni hpe masu hkum chyu shangun, anhte Karai Kasang man hta shut shaga ai, yubak ni la ra na akyu ai hpyi ai. Shaloi, Yona laika daw kaba 3 daw kaji 10 hta, ya shanhte gaw tinang a n hkru ai lam hpe koi kau ai amu hpe Karai Kasang mu wu ai rai nna, shi shanhte hpe ari jaw na lam Karai Kasang myit malai nna hpa n di wu ai. Da yu shanhte shat kam akyu hpyi ai, shanhte a mara hpe yin la shaloi Karai Kasang gaw, shanhte hpe ari jaw na lam Karai Kasang gaw myit malai nna hpa n di ai da. Dai ni anhte a kun dinghku hta shut hpyit ai mara ni gade nga yang nga u ga, tinang a yubak gade mi law yang law u ga, gaja wa nang Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, nang a rai kaw na lawt sai, rai timung, shinggyim masha re ai majaw gaw, shut hpyit ai mara kaw nga chye ai, rai ni, masha masu ai, masha shatan ai, rai, masha ni hpe mu lu, mu sha, map sha kau ai, hpa n ra ai, Karai Kasang kaw hpyi nem tawng ban yang, Karai Kasang mara raw ya na re ai. Ga shaka dingsa prat hta pyi, Yona a asak hkrun lam hta sha hkaw tsun ai hte, Ninewai masha ni gaja wa nan Karai Kasang man hta hpu di di shat kam akyu hpyi ai shaloi, mare ting, myu ting, mungdan ting hpe Karai Kasang gaw tara n chye yang ai sha, shanhte hpe Karai Kasang gaw mara raw ya ai, shaman ya ai, ngu hpe mu lu yang, dai ni laika shaka nan hta grau nna, dai hta grau nna chyeju hkam la ging ai n rai ni? Dai majaw, dai ni asak hkrun lam hta mu, tinang a amyu ni shut ai, tinang na shut ai, yawng shut ai mara hpe shat kam akyu hpyi nna, Karai Kasang man hta hpyi nem tawng ban ga, ndai hku shat kam akyu hpyi yang, sumsing mungdan lu du na matu hpyi tsun ai n re ai. Shut hpyit ai mara, anhte dai ni na asak hkrun lam hta shut hpyit ai mara, tinang kasha ni shut hpyit ai mara, masu shut kau ai mara, rai lagu shut kau ai mara, masha ntsa hta n re hku dawdan kau ai mara hpe anhte ni kyu hpyi tawng ban yang, Karai Kasang anhte hpe mara raw ya na re ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya, Dawi hkawhkam ngu wa gaw, Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa re, Karai Kasang hte grai kanawn mazum ai, relationship nga ai wa re ai, rai timung, lani mi na ahkying aten hta, Uria a madu jan hpe shut kau ai shaloi, Karai Kasang shi hpe mara jaw ai shaloi, shi gaw shat kam akyu hpyi ai. Yaw, dap hkun kaw galwi nna Karai Kasang hpe akyu hpyi tawng ban ai shaloi, Karai Kasang mara raw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang nang hpe mara raw ya lu ai. Dai hta grau hkrit ra ai, ngarai sa ai hkritung yubak mara, ban hte ban, amyu aru arat kaw na hkan hkrat wa ngarai sa mara hpe pyi, Karai Kasang gaw lai wa sai shi ning 2000 ni jan kaw mara raw kau ya sai. Dai ni anhte shut hpyit ai mara ngu gaw chyi sha re ai. Dai hpe Karai Kasang n raw ya lu na lam hpa nga, nang teng man ai hte myit malai lu na, akyu hpyi na yin la u, akyu hpyi yin la ai hta shat kam akyu hpyi na galaw u, rai yang na asak hkrun lam, na akyu hpyi lam gaw grau nna hti ya mu nga na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Gaja wa nan, ndai mungga hpe madat la nna, tatut asak hkrun lam hta jai lang u, jai lang ai rai yang shaman chyeju hkam la na re. He, shat kam akyu hpyi htawn tsun nga lu ai nga, hkrak yang grai hkrak ai, hta hai grai htak ai nga, hta grai mani ra nga. Dan nga yang gaw chyeju n hkam la sai. Dai ni anhte gaw gaja wa na mungga langai hpe madat sai nga jang, atsawm akawm sha, ga matsing dan da nna, dai hpe ga matsing na tatut asak hkrun lam hta jai lang u, jai lang ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re ai. N-gun jaw mayu ai hku re, langai lusha gam akyu hpyi hte awng dang lam lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw lusha gam akyu hpyi ai hte rau sha akyu hpyi ngut ai hpang e, anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai magam bungli galaw hpang wa ai shaloi, gaja wa nan awng dang ai dai hta n-ga na dai ni anhte Karai Kasang kasha ni tai wa lu ai re ai. Lusha gam akyu hpyi ai marang e, awng dang ai lam mungga mungkan kaw e tara hkaw sha kaba ni law nga ai, dai ni nang tatut kaja wa chye lang u, chye lang rai yang, Karai Kasang nang hpe e kaja wa awng dang ai ahkaw ahkang jaw na re. Nambat lahkawng hta, lusha gam akyu hpyi de tinang amyu hpe hkye la lu nga ai. Esra gaw shagam akyu hpyi nna shi a amyu ni hpe hkye hkrang la ai lam lu la ai zawn, dai ni nang shagam akyu hpyi nna, na amyu ni hpe hkye hkrang la u, na kashu kasha ni hpe hkye hkrang la u, na mayam mahkak kaw na akyu hpyi nna hkye shalawt u, re yang awng dang lam na re. Nambat masum hta lusha gam akyu e hpyi ai marang e, Karai Kasang mara raw ya nga ai. Ninewe masha ni gaw Karai Kasang man hta n shawm n kap ai galaw rai timung, Karai Kasang a man hta kaja wa tinang mara hpe yin la nna, mare ting, myu ting, ma kaji ma kaba ni hpe du hkra, lusha n sha shangun ai, chyu n chyu shangun ai sha shagam akyu hpyi ai marang e, Karai Kasang gaw mara raw ya nga ai. Dawi mung shi a shut hpyit ai mara hpe Karai Kasang man hta lusha gam na akyu hpyi shaloi mara raw ya nga ai zawn, dai ni na asak hkrun lam hta ndai zawn chye lang u, Karai Kasang shaman ya na re ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na lam n-gun jaw sai hku re ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.